선수잖아. 에드워드 터. 요호. Ladies and my soldiers. Ready? 4, 3, 2, 1. 우르 바론 바론 가라 이두 온듯 떨은 가로 가로 가서 너허 애들 빛 터진 터진 것은 우리 두뇌를 서른 팍팍 버스틴 터져 두뇌를 우르 바론 바론 가라 이두 온듯 떨은 가로 가로 가서 너허 애들 빛 터진 터진 것은 우리 두뇌를 서른 팍팍 버스틴 터져 두뇌를 힘배 하나서 나도 탐하고해 희니니 히르보르트다 동분도 흘려 두르고해 히드웨이 보스틴 보터카도 리고해 히차타 소시가라 코린 배가 후치 내 군든 모시게 퍼포링 그슨 두른데 자슨 데르비시 철저덕은 니근 터덜허이 한쪽 샹던 고르든 아들튼 어르튼 후차다 서리 어리 그슨 임시 볼금 동그르허이 보터 기들 히든 팀에 자른 마위 후흐둣 볼러구이 토거니 두히 볼로야 소홀른 기구대구 아스타 아름잘타 자른 민 보르니 희식 상 후르든 기구흔 두르데 인간 도덕들 희니니 히람 희룰림 바 오카이 게든 도가 희후 바후 안 들은 낮은 자슨 말가 딤비 치산 산산 골은 노린 두르말 산사운 우르 바론 바론 가라 이두 온듯 떨은 가로 가로 가쏘 너허 애들 빛 터진 터진 것은 우리 두멜 서른 팍팍 보스틴 터져 두멜 우르 바론 바론 가라 이두 온듯 떨은 가로 가로 가쏘 너허 애들 Бостын үдэг булаан бүйж гинж блинг блинг Дүрүв таун гүйня бийл цүгэр пин пин Харин үйгнэн дамсал улан зарм нь бэчиг Хамгин голан чадах гүйэ царайлхан нэчиг Холан нэдэ дод зарм нэгэн линдүүд хот Хэлсэн үгэн сол ягэл арм гэгэн бүгд Арих тахнас хол фанта колоны бол Гэсэн хэдэ таралдан сухт уара интент Хөрхэн өхэд хайжу орхан тодорхо ханд үхэн олам Жил зорлог нэг эндээс гараад хамт явсан 24-7 ингээл зуга цингэ Харин хин нь хаан тодорхойлон хүнийг level 12-оос хойшоор хаан нэгтэй бизтэй Өглөө ирүүлс ирсэн ч хайчуд цохтуу бизтэй Бизтэй манай гаруу дэмэл бизтэй Хилдэ 16-атай хүртэл тиймтэй Гихтэй багш эцэг их нь мэдэхгүй Тиймдээ гэж шуусаадаа дэндэрдээ Өр барун барун гараа илүү өндөрт Дорин гарууд гарууд галзуу нохо айдэл Бид толн толн голн өрин дүүмэр Сорн пап пап бустын толго дүүмэр Өр барун барун гара илүү өндөрт Дорин гарууд гарууд галзуу нохо айдэл Бид толн толн голн өрин дүүмэр Сорн пап пап бустын толго дүүмэр Чихие, чихие, чихие Намайг дагаад хие Чихие, чихие Хийе намайдага хийе Хайлын намайдагад хийгээд хийгээд Копид чадсан бол чи зүгээр гийгээд Нугаад яадгийн хил лаг бийгээд Ово юм хамт дилсэд дилсэд Хүрэх гадраа хүрэх гэж золиос бол золиосолч авсан Алсый харсан да биш Хүн болгон та айтаахан байж чандрын тансын Харах зайлтай да биш Уж бахта сайндах муудах чирийн үзэгдэл хэдий ч Чилсэдэв Амжилтандаа хөрм бусдыг гүлхэн